aastat peale esimese üldlaulupeo toimumist sündis Jõgeval Petti Alver. Tema sõnad on olnud inspiratsiooniks paljude koorilaulude, laulupeolaulude loomisel. Koduspark. See on koht, kus saab segamatult olla nii loom, linn kui inimene. Tegime proovipäeva ja tundusid siia tabavad kõik, et mul eelnäpegis 8-aastane tütar vaatamas, kes ja merekoolid demonstreerivad suunakas, kuidas nõukogude ajal isegi arhitektuur kõrgivad taganda vahel. Tegu oli piiritsooniga, kui merest teemale ja puiestee merepoolne osa olegi lõpuni väljumatud. Uurime, mis on gastronoomia. Säilitunud oma kogemuse ja kindlasti paljud neist tulevad tagasi. Natukene suuremaks kasvavad, siis on nad meil juba aktiivliikmed. Nad võtavad juhtimise ka juba. Kõik ka noori kaasata teha neile ägedaid üritusi. Tere! Kas mina räägin Maria Normaniga? Aha, väga meeldiv. Minu nime on Andre, sellist on teile Omg Travelist. On teile äkki hetk aega rääkida? Ja ma luban, et mu jutt on seda väärt, absoluutselt. Just. Kuidas teile meediks praegu palmidal lesida näiteks samal ajal, kui teie lapsed mööda liiva ringi jooksevad? Keegi toob teile kerge kokteili kätte, kõik teie mured lähevad teil peast. Kuidas tundub? Thank you.
Jaa, ei absoluutselt, see ongi äkki rohkem teie lastele mõeldud. Ja muidugi, muidugi, jaa. Aga kuulge, nagu ma aru saan, siis te olete lausa enam kui huvitatud. Oi, aitäh, jaa, eks ma olen ennast parima, aitäh. Jah, aga äkki ma siis saadan teile täpsema informatsiooni meilile ja... Just, jah, ja taaskord muidugi vabandaksin, et teid nii hilja tülitasin, et... Jah, aga kena, super, aitäh, kena õhtud teile, nägemist! Tere, Jaan! Ahai! Tere, Andres! Kuule, ma olen nüüd poodi minema. Mul kapis ei ole midagi süüa. Kuu lõpp on käes, mul on mingi 15 eurot järgi ainult arvel. No jah, aga ära sa siis nendesse pahandustesse satu. Ja ära sa neid prille ka unusta siis. Ja muidu võib juhtuda see, mis juhtus eelmine kord. Jumal hoidku, et see ei korduks praegu. Jaan, kas äkki on sul ka midagi tarvis või midagi Mikule või? Või kurat ikka midagi tuua. Et mul ei olegi leiba. Too leiba ja siis Mikule too ka midagi. Seda Krakovi vorsti, seda pekiga, seda ta sööb ja piima ka too. No hea küll, Jaan, aga siis soovi mul edu, eks? Ja. Kõik jääd sulle. Ja ära sa siis sinna pahandustesse siis satu. Pane silmad kinni! Mida? Kuidas ta? Ha? Ahoi! Jõudsin tagasi. Ahaha. Sõin sulle suppi ja Mikule viima. Aitäh sulle. Jaan. Jah. Ma muutsin kedagi. Mida? Jälle? Kas sa ei olnud siis ettevaatlik? Ei. See kord oli hästi teistmoodi. Ma aitasin sellega kedagi. Ah, soo, ja kas sa siis tundsid ka midagi teistmoodi? Ma ei tea, ma pole kellelegi teisele silma vaadanud pärast seda. Kas aras, et see võis aidata või? Ja, ega me muidu teada ei saa, kui ei ole proovinud ka jälle korra. Aga ega sa seda muidugi vabatahtlikult ei tee? Ei, kindlasti mitte, aga
mis siis, kui sa ei aidanud mitte midagi ja siis sa tegin jälle ühele inimesele liiga. Teie kontojääk on 2,97 €. No tšau. Tšau. Kuule, ma tahtsin sellist asju küsida, et... Küsi. Ja ma vaatasin just oma panka ja pole veel palk üle tunnud, et kas sinul on. Ja minul kõik hästi sellega. Aha. Ja ma tööl ka ei kuulnud, et keegi, kellegi midagi olnud oleks. Okei, okay. Noh, ma siis võibolla kirjutan meelisele, et äkki on mingi probleem seal. Muidugi kirjuta. Ilmselt mingi süsteemi viga või midagi taolis. Selge. Kuule... Hea küll kaunitel, ma kais ilusti, eks ole? Ja sina ka. Okei, tšau. Kallis oled. Ja hallo. Tere Andres, ega ma sind ei äratanud. Väga hea. Kuule, ma kuulsin Annelilt, et sa kurtsid, et sulle pole palk üle kantud. Jah, ma tahtsin sellest sulle tegelikult teile juba rääkida, aga ma... Muidugi. Ma peaksin vabandust paluma, et ma sulle sellest varem teada ei andnud. Aga mis saagi sulle palka praegu üle kanda? Su leping on aegunud. Sa pead tulema andma paar allkirja. Siis on jälle kõik see ebameeldiv paperimajandus korras ja palk tuleb kohe üle. Okei, okay, aga no saada mul e-mailiga see leping ära ja siis ma saadan sul allkirjaga tagasi, kui sobib. Kahjuks ei sama seda teha. Me lõpetasime dokumentide digiallkirjastamise ära eelmine aasta. No, turvalisuse pärast igaks jõuks. Aga pole hullu, tule astu homme läbi, paned kirjad alla. Ajame paar selle juttu ja lasen sind oma toimetust juurde tagasi. No selline probleem, et enne kuuta ma ei saa kindlasti liikuda siit. Aga mul on lihtsalt omseks seda raha väga tarvis, muidu ma süüri maksta. Et ma saan aru, et kell 5 pannakse kontor kinni, aga... Jaa, küll. Ma jätan siis dokumentid info lauda, et tuled millal saad ja Maksim laseb sind sisse. Okei, okay, see on super. Aitäh sulle. Okei, okay, no tšau. Andres! Lõpuks ometi saame sinuga näost näkku kohtuda. Anna andeks, et sind niimoodi ehmatasime, aga tänu sinule oleme lõpuks ometi ületanud Estraveli eelmise kuu müüginumbrit. Joome veidi šampus, sõime torti, sa oled selle ära teeninud. Me kõik elame sulle kaasa. Kuulud sa prillid muusad.
Andres! Andres! Ära palun! Andres! Ära tule lähemale, palun! Mis seal just toimus? Ma olen tahtnud sulle sellest kaua rääkida, aga ma lihtsalt ei tea, kuidas alustada või mida sulle öelda või kuidas isegi sinuga kokku saada. Ma ei saa mitte midagi aru, palun seleta, mis seal just toimus! Sa ei saagi aru, seda on võimatu mõista, aga ma lihtsalt ei saa midagi sinna parata, aga ma ei saa sinuga koos olla. Tere, Jaan. Tere, poiss. Vaadata, ega sa, kui mulle ära ei unusta, ega sa Mikkust ei ole midagi kuulnud. Pole teda ammu näinud enam. Ei tea midagi temast. Jaan. Jah? Igat sa on Annelit. Ma mõistan sind, jah. Aga ega tehtud enam tagasi ei saa võtta. Ja ega nukrutsemine siin ka ei aita. Aga kui sa helistaksid talle, võibolla... Ja mis ma ütlen talle? See kõik on tema jaoks nii absurdne, et ma ei usu, et enam minagu kunagi rääkida tahaks. Ta arvaks, et ma olen hull. Võib olema mingi viis ju, kuidas ma tema koos saaksin olla. Jaa, aga... Aga ta ju nägi, mis Meelisega juhtus. Ja oma silm on kuningas. Ta teab, mida ta nägi. Kuule, kui sa räägiksid talle ja seletaksid seda asja, võibolla siis on jälle kõik hästi. Jaan, sul veab, sul ei ole enam seda probleemi. Poiss, ära nii küll räägi. Mul ei ole enam midagi. Nüüd kaski läks minema. Ja pime olemine ei päästa siin mitte millestki. Ja sul tekib alles probleem ikka juurde ja... Juurde ja... Andres, kuhu sa nüüd läksid? Andres! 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 Andres, ega sa midagi... Mul...
hullu ei mõtle. Kes seal on? Anneli. Anneli? Tule siia, tüdruk. Sa oled see Andrese tüdruk. Ma ei tea ise ka enam, mis ma olen. Ma ei tea isegi, mis Andres on. Ja seda on raske seletada. Ja, aga sa pead ta peatama. Ma arvan, et ta tahab ennast pimedaks teha. Pimedaks? Miks? Ja, kas sa nägid, mis ta ilk tegi? Sa tead küll, et Andres on nii palju kannatanud. Ma ei taha, et ta ennast pimedaks teeb.